Svemir, neistraženo prostranstvo i beskrajne galaksije. Ovo je priča o nekolicini smederevaca koji su se otisnuli izvan svog grada u potrazi za novim svetom, avanturom i znanjem. Kapetanov dnevnik, datum 28.3.8432. Crkla mi grafička karta na mašini i sad ne znam di se nalazim. Pokušavam da dođem do prve planete i raspitam se di je najbliža klonja. Ostalo mi je još malo... Mi smo šalinački pirati. Ušli ste u naš rejon i morate da platite svime što imate. Žao mi je, momci, ali sav keš mi treba za školarinu. Onda ćeš umreti, štreberu. Ujebote, bolje bi mi bilo da brišemo odavde. Kukulele, teško sam oštećen. Jao, vidi status. Ostao sam bez oružja. Ostao sam bez štita. Ujebote, ostao sam bez krastavca. Sad sam gotov. Ovdje je kapetan Alex sa svemirskog broda FTKF. Treba li vam pomoći? Platit ćete mi za ovo.